De Charles Baudelaire y de su obra Las flores del mal, el poema El albatros. A menudo, por divertirse, los hombres de la tripulación cogen albatros, grandes pájaros de los mares que siguen como indolentes compañeros de viaje al navío que se desliza por los abismos amargos. Apenas les han colocado en las planchas de cubierta estos reyes del cielo, torpes y vergonzosos, dejan lastimosamente sus grandes alas blancas colgando como remos en sus costados. ¡Qué torpe y débil es este alado viajero! Hace poco tan bello, qué cómico y qué feo. Uno le provoca atándole con una pipa en el pico. Otro imita cojeando al abatido que volaba. El poeta es semejante al príncipe de las nubes que frecuenta la tempestad y se ríe del arquero. Desterrado en el suelo, en medio de los abucheos, sus alas de gigante le impiden caminar.